Ирон адӕмон аивад ӕнусты дӕргъы йӕ рафӕлдисӕг адӕмимӕ ӕмдзу кӕны. Кафт, зард ӕмӕ ирон музыкӕйы зӕлтӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕй удрӕбынмӕ дӕр бахӕццӕ вӕййынц, зӕрдӕйы тӕгтӕ дӕр базмӕлын кӕнынц. О, уарзӕм аивад, фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕмхицӕн чи сты, йӕ цард ын чи снывонд кӕны ӕмӕ сӕууон стъалыйау аивады арвыл чи сӕрттивы, уыдон бӕрцыл адӕймӕгтӕ вӕййынц. Стӕмтӕн вӕййы лӕвӕрд ахӕм курдиат. Уымӕ гӕсгӕ сын цымыдис кӕнӕм канд се сфӕлдыстадмӕ нӕ, фӕлӕ сӕ цардмӕ ӕгасӕй дӕр. Стӕй ӕрмӕст цымыдис нӕ кӕнӕм, фӕлӕ хӕсджын стӕм, цӕмӕй сӕм хӕстӕгдӕр лӕууӕм ӕмӕ сӕ хуыздӕр зонӕм. Уымӕн ӕмӕ нын уыдон хӕссынц нӕ цардмӕ аивдзинад, уарзондзинад, рӕсугъддзинад. Ирон кафты аивадмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдонӕй сӕ иу уыдис Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы зындгонд кафӕг Куымӕридтаты Эльзӕ. Фидарӕй зӕгъӕн ис, Эльзӕйӕн йӕ уды рӕбын кафты аивадмӕ цы уарзондзинад ӕрбынат кодта, уый йын ӕрдзӕй лӕвӕрд кӕй у. Ӕмӕ уыцы ӕвзыгъддзинад, уыцы курдиат та арфдӕр ӕмӕ мидисджындӕр кодта йӕ ӕнӕрынцой ӕвӕллайгӕ куыстӕй. Куымӕридтаты Эльзӕ Хуссар Ирыстоны Къохаты хъӕуы райгуырд 70 азы размӕ. 6 азы йыл куы сыххӕст, уӕд йӕ ныййарджытӕ сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй ӕрцардысты сӕ сыхаг хъӕу Дменисы. Йӕ фыд Павел Пъалус афтӕ хуыдтой фырбуцӕн дменисӕгтӕ. Йӕ хъӕуӕй Дменисмӕ цы бахаста, уыдон сӕйраджыдӕр уыдысты ирон лӕджы фарн, ӕгъдау, рӕдау ӕмӕ парахат зӕрдӕ. Ӕмӕ уыцы хорз миниуджытӕ уый сабыргай цайдагъ кодта канд йӕхи кӕстӕртыл нӕ, фӕлӕ хъӕубӕсты иннӕ фӕсивӕдыл дӕр. Мӕ зӕрдыл ӕй хорз бадардтон, бӕрзонд, бӕзӕрхыг, уӕзбын, хиуылхӕцгӕ уыд Пъалус. Нымады лӕг уыд хъӕубӕсты. Афтӕмӕй батыдта йӕ царды бонтӕ. Цы хъӕбултӕ хъомыл кодта, уыдон дӕр сабыр, ӕгъдауджынӕй рӕзтысты. Цумахъом куы фесты, уӕд сӕ ныййарджытӕн цуй лӕууыдысты, кодтой хӕдзары алыгъуызон куыстытӕ, ӕххуыс сын кодтой колхозон куыстыты. Уӕд нӕргӕ колхозыл нымад уыд Дменис. Фыццаг социалистон куысты хъайтар Сагкаты Григол дӕр сӕ сыхы цард. Уыцы рӕстӕджытӕ ӕрымысгӕ адӕймаджы зӕрдӕ хурварс абады. Адӕм уӕд кӕрӕдзийыл цӕрддзу кодтой. Иу адӕймаджы цин ӕппӕт хъӕубӕсты циндзинад уыд. Иу адӕймаджы рис та алкӕй рыст дӕр. Йӕхӕм хъӕубӕсты, сыхбӕсты хсӕн хъомыл кодта Эльзӕ. Ӕмӕ абон уый дӕр йӕ удыхъӕды рӕсугъд миниуджытӕй кӕй хайджын кӕны ӕндӕрты, йӕ уды хъармӕй сӕ кӕй тавы, уым диссагӕй ницы ис. Уымӕн ӕмӕ фӕлмӕн, уарзӕгой зӕрдӕимӕ райгуырд ӕмӕ хъомыл кодта. Симды кафӕг куыд ссис, уый тыххӕй та Эльзӕ афтӕ зӕгъы. Ме фсымӕр ссыдис уӕд Дменисы клубмӕ, уӕд-иу уыдис, даже-иу концерттӕ дӕр ӕвдыстой, къӕпты расу-басу кодтой. Мӕ иу хӕдзары репетици акодта. Иу хатт ӕз дӕр йӕ фӕстӕ лӕууыдтӕн, йӕ фӕстӕ куывдтӕ. Мӕ мӕ фӕстӕмӕ фӕзылди, мӕ фесхъиудтӕн, уигъӕлнӕуттӕ фӕстӕмӕ мӕ фӕзилджени. Стӕй куы скъоламӕ, Дменисы хостӕзоны уыди, куы скъоламӕ ссыдтӕн, мӕ уым Тъехты Петя нӕ ахуыр кодта кофе. Ӕмӕ Петя чумӕ, дам, да ансамблы студиямӕ ныккӕнон. Уым ансамблы студиямӕ ркодта мӕ уым дӕр Гаглойты Хазби ӕртырухсагат немӕ куыста мӕ сын стӕй чызджытӕ нал фӕкодта. Мӕ дыууӕ чызгы ракодта. Иу чызджытӕ мӕ иу та Джиотӕй уыди, по-моему, Валя хуынди. Мӕ уый нӕ бакуыста, фӕлӕ дзы уымӕ бӕллыдтӕн, уымӕ бӕллыдтӕн. Фӕлӕ хъӕууон чызгӕвгӕ, конечно, мын тынг зын мын уыди серын горӕттӕгтӕ, Венератӕ, Кларатӕ, уыдон афтӕ куыддӕрӕй расӕсыдысты мӕ стӕй бургъӕфстӕ сӕ журын дӕр махмӕ афтӕ нӕ уыди. Ӕз никуы хъуыды кӕнын мӕ цалынмӕ фӕкуыстон иу 15 азы, уӕдмӕ ӕз искуы автобусы разӕй сбадтӕн. Уый тынг худинаг уыди. Хистӕрты разӕй автобусмӕ куы схизай, уӕд куыд хъуамӕ сбадай? Уый гӕнӕн нӕй. Мӕ фӕсте, мӕсте афтӕ сахуыр дӕ фӕсте бадынмӕ. Уже куы базӕронд дӕн, ӕддӕр цы ныррокуымдтон размӕ, зӕгъын, фӕсте хуыздӕр у. Афтӕ мӕ уӕд ӕгъдау дӕр ӕндӕргъуызон уыди, куыддӕр-иу ӕфсӕрм-иу сӕ кодтон. Особенно Венеровтӕ куыддӕр редгонд уыдис. Стӕй Венера ацыди нал куыстон, ӕз зоныс, ахуырмӕ ссыди Зӕджыхъӕумӕ куыддӕр уыди. Мӕ стӕй фыццаг мӕ слӕууын кодтой мӕ Саламе пенсийы растдӕн, ӕд ма афтӕ фыццаг лӕууыдтӕн, лӕууыдтӕн, фӕлӕууыдтӕн. Солазуди нал зонын. Розӕй чидӕриддӕр кафыдис, уый хъуамӕ музыкӕ дӕр ӕмбӕрстаид, тъогтмӕ хъуамӕ хаудтаид, кӕд фӕуд кодта, разӕй кӕм лӕууын хъӕуы. Мӕ фӕсте та Замикъайы злӕууыдтӕн. Ӕстӕм кафӕг бафӕраздзӕнис, ӕдзух разӕй кафгӕ, фӕлӕ ӕрдзӕй курдиатджын, уӕнгрог, куыстуарзаг ӕмӕ хъӕддых чызг ансамблы ном дӕлдӕр никуы ӕруагъта. Сарӕ чи куы фӕди, уый Эльзамӕ Быценты Гена. Мӕ-иу занавес куы бакодта, занавес бакодта, нӕ. Уӕд-иу Росто уыдысты тынг рӕсугъд адӕм. Эльза дӕр мӕ, Гена дӕр мӕ нӕ форм ссыди Саурги. Фыццаг пъара, фыццаг еттӕ. Адӕм сӕ-иу тынг принимать кодтой, чидӕртӕ сӕ хуыдта хомӕфсымӕр. Афтӕ тынг ӕмхуызӕттӕ уыдысты мӕ сӕ чи хуыдта хомӕфсымӕр, чи та сӕ хуыдта лӕгмӕ ус. Мӕстыйӕ горӕт гыццыл у, мӕ базыдтой, что мӕнӕ кусджытӕ сты ӕрмӕстдӕр. Цӕмӕй ансамблы дӕ фӕстӕ кӕнай, дӕ фӕстӕ ведущая, ты бирӕ зависит кодта. Начало кофтӕн дӕр йӕ къонистӕ. Ведущий куыд рахиза, кӕнӕ у гыццыл сахъаздуд кодта, кӕнӕ вот уже кофт рост нал ацӕудзи. Мӕ илзо фӕкуыстун мӕ илдӕр ведущая уыди. Мӕ йӕ фӕстӕ кодта иудӕр ансамблы чызджыты. Тынг рӕсугъд уыдис, мӕллӕг бӕрзонд чызг, ӕбӕлдыг сӕрыхъуынтӕ йын уыдис. Райдыдта кафын да, пенсияйы дзы фӕкуыста. Иу гастролтӕ дӕр нӕ рауагъта. Несмотря ма йын дыууӕ гыццыл сывӕллоны уыди, ма йын сӕ йе мудмӕ йӕ фыд урӕдтой. Ӕмбӕлтты хсӕн уыди тынг ӕмбӕлтты уарзаг у. Ӕнтыстытӕ дӕр ын уыдис. Фӕлӕ уӕды рӕстӕджы афтӕ уыдис, звонитӕ дӕр нӕ дӕттой, иу цалдӕр звони радтой. Мӕ сӕ иу ӕртӕ адӕймагӕн радтой. Нӕхи ведущий кафджытӕ, уыдон пиццеритӕ иууылдӕр нӕ звони рацыдысты. Мӕ самодеятельныйты райстой. Эльза абон дӕр сӕрыстыр у, Симды уӕды къухдариуӕггӕнджытӕ Гуырдзыстоны СССР-ы аивӕдты сгуыхт архайӕг Битеты Павел, балетмейстер, Гуырдзыстоны СССР-ы адӕмон артист Къӕбысты Аслан, репетитор Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артист Ӕрсойты Владимирӕй. Уыцы рӕстӕджы зӕгъӕн ис ӕмӕ ансамблы схӕст йӕ дидинрафтыды азтӕм. Раст уыцы рӕстӕджы ансамбль «Симд» йӕ диссаджы кафтӕй ӕхцондзинад хаста канд нӕхи сценӕмӕкӕсджытӕн нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты аивадуарзджытӕн дӕр. Уыдон фӕхуыдтой Йемен, Кипр, Германы Федералон Республикӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм дӕр. Бирӕ фӕрӕзгонд кодтам гастролты, нӕхъӕн Уырысмӕ, нӕхъӕн Советы кӕмнӕдыстӕм, цы горӕтмӕ ахӕм горӕт нӕ баззади. Ахӕм бынӕттӕ дӕр уыди, мӕ кӕцырон дӕр дыгой ӕртыгой хатт дӕр уыдыстӕм. Мӕ гастролты ацыдтӕм долӕ дыгой мӕйтӕ, ӕртыгой мӕйтӕ, афтӕ. Ну, та ма нӕ дыгой дыгой мӕйтӕ. Эльза афтӕ вӕйын байдӕм ӕз цыдӕр афтӕ нужно сказать ма гецел лапуттани сура цудта ма зӕрдӕ цыдӕр баззайын байдӕм ма кӕнӕ цыдӕр ныхас загъта кӕнӕ цыдӕр фӕкодта ма афтӕ фӕхъуыды кӕнын байдӕм ма ахӕмӕй мӕ бон зӕгъын ницы ма исты рымысу ма исты зӕгъын что мӕнӕ Эльза афтӕ уыди тауди афтӕ концерт фӕстӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ ин лӕг ӕлхӕд нӕ кодта ӕмӕ Куинам кӕрдзын нӕ уыди, нӕмӕ болдыстӕм автомобиль замана кӕрдзын кӕнӕ стар хъалмана куд хиаттам болизохтаман нико фазибер кутто олхоттарини нагук сорсто. Кӕстӕртыл йӕ бон цуди кӕстӕртӕн лӕггад кодта, йӕ бон цы уисел узӕлыдимӕ адджын ныхас, адджын хабар йӕ бон цуди ӕви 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 арызта. Иорданияйы куыд стӕм, нам ӕрбацыдис Ироссимӕ. Йӕ лӕг уыди кабардинец, мӕ йӕхӕдӕг та ирон сылгоймаг. Уый ныл сысинтӕ фӕкодта. Уый суӕздан зырд кодта, мӕнӕ Зӕджыхъӕуты джырынчъафтӕ фӕруӕздан зырд. Мӕ подароктӕ дӕр нӕ радта. Ферге, Ферге, хъуыды кӕнын ӕй, Ферге мӕ косыдыстӕм нӕ уӕд Турцияйы росыди специально Фергемӕ ныххӕццӕ ис ӕмӕ йын нӕ концерт федтаид. Мӕ чызгӕй лӕппуйӕ чызджытӕн иу дӕр балхӕдта кӕлмӕрзӕнтӕ. Нӕ хъуыды кӕныс, Эльза? Кӕлмӕрзӕнтӕ. Фӕлӕ лӕппутӕ балхӕдта иуылдӕр, иуылдӕр. Мӕнӕн айтонӕн материалтӕ помнишь, шыдӕр уӕздан шелк материалынтӕ нын баподарит кодта кӕмӕндӕр чызджытӕй. Виды Иорданияйы нӕлчи ӕмбӕлди уый. Мӕ уымӕн йӕ симӕ иуылдӕр уыдысты иттӕ кафджытӕ. Йӕ сывӕллӕттӕ, йӕ сиахстӕ, иттӕ иуылдӕр, иуылдӕр, иуылдӕр. Иуылдӕр искусство адӕм уыдысты. Мӕнӕ рахуым-бахуым кодтой, уыдон нӕ ракӕ-бакӕнӕ кодтой, алшынын нын кодтой. Мертвый мюре фыццаг хатт федтон. Мӕуи нӕ культурӕ нӕ ферох кодтой. Уыдон афтӕ рӕсугъд кафыдысты хонгӕ сӕ чызджытӕ. Мӕ дзохӕм рӕсугъд чызджытӕ уыдис мӕ мӕ иу сӕ ловтӕ кӕсгӕ-иу сӕм баззадысты. Мӕ тынг уӕздан куывд кодтой, тынг. Мӕ хӕцы ус афтӕ зӕгъы: Мӕ чызг, дам, чындзы цӕуы, дам, ин дыккаг къуыри чындзӕхсӕв. Афтӕ, дам, нӕм дыууӕ къуыри вӕййы чындзӕхсӕв. Мӕ, дам, ерын цъус нӕхи ратыдтам, цӕмӕй, дам, федтаиккам. Мӕ мӕ чидӕр афарста, иронау, дам, нӕ зонут. Мастертӕ гыццылтӕ, дам, зонын, афтӕ загъта, гыццылтӕ. Мӕ лӕгтӕ уыди бӕрзонд, генерал уыди, цуди в отставке, мӕ урс басултӕ ӕрбацыд, мӕн цыма зӕдтӕ уыдысты. Фӕхуыдтой нӕ кӕдӕмдӕр ӕмӕ дзы ногдӕмдӕр ӕфтӕгӕнӕнтӕ ис. Ну, сӕ сӕртӕ уыдысты бост, ӕрмӕстдӕр зындысты сӕ сӕстытӕ. Иуылдӕр ӕрмӕстдӕр зындысты сӕ сӕстытӕ. Мӕ ерын концерт, имӕ общий концерт дӕр нын уыдис. Общий концерт нын уыдис, мӕ домӕ хонынц homo ensemble. Окодтой нӕ кӕдӕмдӕр нӕ окодтой, цыдӕр бынатмӕ нӕ бакодтой. Сӕ пысултӕ раластой. Мӕ модӕ хъӕуы. Мӕ сӕм афтӕ кӕсгӕ баззадтӕн ӕзын. Хадон дӕр ӕзын Кавказ зонынч, зын афтӕтӕ зын зонынч. Ну, просто уый уыди диссаг, ну, сагӕй дӕр. Омӕн йе мӕгуыр лӕг рости кусты. Уый мӕ фарсмӕ бодым афтӕ дуне уӕлӕмӕ модом скӕс мӕ зӕлӕмӕ скостӕм мӕ. Цыздони мидӕг уыдыстӕм, ӕлел къришон ӕвӕди. Мӕнӕ Ирина куыд лӕууӕм афтӕ. Мӕ стеум фӕрсӕм, иуырдыгӕй иу гыццыл ӕмбӕрзт уыдис. Мӕ бафарстам афтӕ, махмӕ дам кӕвдони куы вӕййы. Кӕддӕр дам нӕм тӕрк кӕвдо вӕййы всё. Мӕ дам нӕ къришо цӕмӕ хъӕуы ту. Просто сӕм игерӕнтӕ кӕмӕн стунун бӕрст уыди иннӕрон. Уыдис мӕн хофтӕ. Хӕзӕрдофтӕ. Хевӕд нӕ министр дӕр немӕ уыдис мӕ. Йын чидӕр удыхумӕн афтӕ къуымоцы хуызӕн ӕрботухынц лӕгтӕ дӕр афтӕ мӕлдзофтӕ ӕрботухтой мӕн йӕ сӕрыл бӕттӕн обостымӕ рости хаман рости кофта бук оккала хуызӕн дом нӕ хӕринӕгтӕ дом черозын бойтай. В общем, махӕн нӕ коллектив уыдысты хофтӕ хирындӕр офтӕстӕм. Ӕнӕ кӕрӕдзи нӕ фӕрӕзтам иу бинонты хуызӕн. Ӕз Томоросины цардтӕн мӕ мӕнӕ иу кӕрдзын дӕр куы рахастон, уӕддӕр-иу ӕй адих кодтон алчидӕр иу дзы бахордта. Мах Назрител концерт никуы радтам, къухбакӕнӕнтӕ иу нӕ уыди. Мӕ афтӕмӕй нын алы къуыри сӕрдар-иу уыди концерт. Театры куыстам хӕсиукомӕ. Мӕ афтӕ хӕцъил иуӕй тыдтам нӕ псутӕ ивынӕн. Ӕндӕр нын уавӕр дӕр нӕ уыди. Чайник, чайник, чайник нӕ уыди. Мӕ чайникы донӕй чи фӕхъӕстӕ иу уже. Тынг тынг ӕвзӕр уарзтон нӕхимӕ. Тынг ӕвзӕр уавӕрты махӕн. Фӕстагмӕ маджы кӕсӕн тавӕрдтой, фӕстагмӕ уый дӕр уже. Бирӕ азты дӕргъы йӕ ӕнувыд куысты тыххӕй Эльзӕ хорзӕхджын ӕрцыд кады грамотӕйӕ. Адӕймаджы цардӕн рӕстӕг ӕмӕ адӕмы сты аргъгӕнӕг. Ӕмӕ абон мах уынӕм ӕмӕ зонӕм, Эльзӕйӕн ирон аивады культурӕмӕ аккаг хайбавӕрд кӕй ис. Иу хатт нӕм ахӕм хабар уыди, нӕ чызджытӕ иу ахаудта. Мӕ алчидӕр йӕ сӕр тахызти, ахызти, ахызти. Мӕм шалымӕ сбахӕццӕ дӕн. Ме сте систом йӕ ахызт. Тыххӕй ма йӕ систом йӕ едмӕ бахастон кулисамӕ. Афтӕмӕй йӕ ничи лӕууыди. Мӕ куы лӕууыдтӕн, ӕцӕнчнӕ ӕндӕр гӕнӕн сын нӕ уыди, дӕр къумӕ лӕууыдаиккой. Ме систон, алчидӕр ссӕйстади, мӕ та йӕ баййӕфтой, мӕ та иу ӕрхаудта фӕстӕмӕ, йӕ сӕрты иу акъахсӕф кодтой мӕ. Афтӕ Саломӕ сбахӕццӕ дӕн, Стӕй ӕз систон, én кӕд фӕлӕууиккой мӕ айстов фалӕмӕ кулисӕвӕрдӕ. Афтӕ ахӕм хабӕрттӕ дӕр-иу нӕм уыди. Уый цӕмӕй уӕ кафт ма фехӕлдаид? Уый тыххӕй абад музыка ссӕуы, мӕ движени дӕр ссӕуы. Мӕ ма уый кӕндӕфта, уый ахаудта, уый сӕм ахаудта, фидар дӕр лӕууыдаид. Мӕ йӕ сӕрты та ахызтысты, мӕ та ахызтысты. Стӕй ӕмӕ мӕ сбахӕццӕ дӕн. Систа. Тыххӕй слӕууын кодтон, афтӕмӕй йӕ фалӕмӕ йӕ. Размӕ дӕр ма ӕрымысыдыстӕм уыцы чызгимӕ. Афтӕтӕ дӕр нӕм уыдис. Бирӕ цыдӕр хорз хабӕрттӕ нӕм уыди. Мӕнӕ мын иу ӕмбал игобостӕй ма афтӕ зурын байдайы. Ансамбль дам сыкуыстон, идам быдтӕн удгас, иннӕ дам иуылдӕр мард, афтӕ дӕр. Ансамбль тых стыр бузныг Хуыцауӕн фӕкуыстон ансамблы. Тынг бузныг дӕн, нӕдӕр мын звони, нӕдӕр мын ничи, фӕлӕ джысы фӕкуыстон. Стыр Хуыцауӕн бузныг, стыр Хуыцауӕн бузныг. Хӕд ссардта ссагӕй дӕр. Мӕ диссаг уыди, гастрольти ку ацыдтӕн, нӕ нын условиятӕ уыди, нӕ уӕд телефонтӕ уыди, почтамӕ къомосуай усы фӕлладӕй, цӕмӕй дӕ бинонтӕй цыдӕр хабар фехъусай, цыдӕр ед фехъусай, уый тыххӕй иу почтамӕ ацыдыстӕм. Сывӕллӕттӕ куыд сты, нӕ зӕрдӕтӕ хуыйхсой. Эльза, ӕнӕриу кафынмӕ цалынмӕ нӕ рахызтӕ, уӕдмӕ иу исты тасдзинад ӕвзӕрстай? Ахӕм дзӕбӕх партнер мын уыди Бичинты Генонӕ. Мӕ ус ӕппындӕр ницӕмӕй тарстӕн, нӕдӕр фӕрӕдинӕй тарстӕн, нӕдӕр афтӕ йӕ тӕккӕ сӕрӕй мын сценӕмӕ хизын дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын уыди. Рахиз хъӕууон чызгмӕ сценӕйы иу адӕммӕ куы акастӕн, ӕви мӕ сӕстӕвӕрдыгмӕ рохту зӕгъын, уӕд та джискӕмӕ фӕкомкоммӕ дӕн мӕ фӕтыхстӕн. Афтӕ стӕй Геноимӕ иу куыннӕ куфыдтӕн, ӕви мӕ настроени хӕлд уыди, симди ус кофтыл нӕ банымадтон Генойы. Гено мыл куыннӕ хӕссыдаид, иу кофт нӕ уыди. Мӕ кӕронмӕ фӕкуыстон Геноимӕ, кӕронмӕ мӕрдты рухсагад. Куы фӕзиан и, уӕддӕр мӕ тынг фӕрысти, мӕн афтӕ мӕнӕ ме фсымӕрыл ссос фӕрыстӕн, Генойыл дӕр уыйас фӕрыстӕн. Гостъултӕ косыдыстӕм. Никуы нӕ рауагъта. Йӕ гостъулты никуы нӕ рауагъта. Ацыдыстӕм дыууӕ мӕйы, ӕртӕ мӕйы. Мӕ ӕртӕ сывӕллоны искӕмӕ хъуамӕ ныууаза. Фӕлӕ-иу никуы базивӕг кодта, уымӕн ӕмӕ йӕ куыст уарзта. Йӕ куыст уарзта, мӕ йын аргъ кодта. Эльза йӕ амонд ссардта Джиоты фӕрныг хӕдзары. Йӕ цардӕмбал Нугзаримӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ цардысты. Баисты дыууӕ чызджы ӕмӕ иу фырты хицау. Фӕлӕ Нугзарыл йӕ хъысмӕт хинӕй рацыд. Мӕлӕтӕй атыдта йӕ хъарм бинонтӕй. Ӕмӕ фенкъард ис Эльза. Фӕлӕ цы гӕнӕн уыд? Адзалӕн мадзал нӕй. Эльза куыд адӕймаг, афтӕ у тынг дзӕбӕх сылгоймаг. Кадджын, радджын, ӕгъдауджын. Имӕ фӕкуыстон ссӕдз азы нӕ, мӕ джы ӕз иу дӕлдӕр ныхас нӕ фехъуыстон. Куыд мад, афтӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Тынг дзӕбӕх мад. Тынг дзӕбӕх. Уӕртӕ кӕд куыстон, мах уже цалдӕр азы рацыдис нӕ, фӕлӕ мах кӕрӕдзи бирӕ уарзӕм тынг. Мӕнӕ афтӕ нӕ ӕмгом кӕны, афӕзи хотыр тымбыл вӕййӕм байдам иуылдӕр иумӕ. Ӕмӕ Кӕрӕзийыл фӕцин кӕнын байдайӕм, нӕ сывӕллӕттӕй кӕрӕдзи фӕфӕрстытӕ кӕнын байдайӕм. Нӕ хӕлардзинад дӕр абоны онг дӕр баззади, мӕнӕ Симдӕй пенсионертӕ чи ацыдыстӕм, чи ма стӕм, хӕдун, Офта адзурын байдайӕм кӕрӕдзимӕ, фӕтымбыл вӕййын байдайӕм, фӕбадын байдайӕм, нӕ ныхӕстӕ кӕрӕдзийӕн фӕкӕнын байдайӕм, ӕрымысын байдайӕм, гастролты куыд уыди, уым цы уыди, афтӕ чи зӕгъмӕ, афтӕ фӕбадын байдайӕм ӕмӕ абоны онг дӕр хӕларӕй цӕрӕм. Тынг уарзтон кӕрӕдзи, кӕрӕдзийӕн аргъ кодтам. Уый та куыд заманай хистӕр у мӕ ӕз басыдтӕн мӕ ӕддӕ вӕрын, мӕ правилотӕджы вӕрын. Мах зыдтам кӕстӕр, хистӕр, зыдтам тынг. Уый гӕнӕн куыд ис, мах автобусмӕ схизӕм, гастролтӕм исыдыстӕм кӕнӕ въездтӕм, медтӕм, уый гӕнӕн куыд ис, ӕз мӕ хистӕрты разӕй сбадон. Уый гӕнӕн нӕ уыди. Мӕхи бӕргӕ урӕдтон, куы ссыдис, фӕлӕ стӕй куы ничи мӕ уыдта, мӕхи дзӕбӕх федтон кӕуыны. Тынг ӕмӕ цыдтӕн алыхатт дӕр. Дӕр суӕнды ма уӕддӕр хъуамӕ мад дӕ фарсмӕ уа. Стӕй фестырдӕр ӕнӕ Женчондари будет. Свекровь, наверное, самая лучшая, потому что не каждый может сказать так, что когда приезжаешь с России, вообще с другой национальности ты, и тебя принимают так, как будто ты родилась в этой семье, выросла с ними вместе. То есть нету разницы между вот мной и ей. Я не чувствую, чтобы она как-то по-другому относилась. Не знаю, все хорошо. Еще приятное то, что мои дети решили пойти по стопам бабушки, танцуют мальчики. Вот. Эльза, куыд адӕймаг, афтӕ дӕр у ӕнӕхин ӕмӕ ӕнӕсайд. Ӕмбӕлттыл, хиуӕлттыл ӕнувыд. Адӕм ын аргъ кӕнынц йӕ хуымӕтӕгдзинад ӕмӕ хӕдӕфсармдзинадӕн. Ӕмӕ уый та алкӕйы къухы не фты.